teman-teman, selamat sore ya menjelang malam ini. Jumpa lagi ya sama tukang belusukan ini. Nih coba sampean lihat ini, ada penampakan ini di sebelah nih. Nah, nah, nah kita pemalam ya teman-teman ya di gunung ini. Nggak bisa nyebrang sungai. Kita di dalam pondok ini. Nah mantap, kita masak ini, masak nasi. Mantap. Ikuti ya teman-teman ya keseruan kami, nah mencari burung di dalam hutan, terjebak nggak bisa nyebrang sungai. Jos Mati apa ora iki kok? ora. Masa ora kan? Selamat pagi teman-teman ya. Jumpa lagi sama saya ya, Kicau Alam Borneo. Sekalinya nggak mudah mencari murai batu di gunung ini. Nah, anjat gunung-gunung seperti ini teman-teman. Dari bawah sana, dari lereng gunung sana, naik ke pucuk langit ini. Batunya, ini batu-batu gunungnya teman-teman. Lanjut teman-teman ya, ikuti terus. Mudahan ada poinnya hari ini. Jos. Iya Toki. Mantap kawan. Mantap, kita berteduh teman-teman ya. Nah, harinya hujan ini. Jos pokoknya. Ini baru dapat 1, 2, 3, 4 bos, murai batu bos. Mantap. Mantap teman-teman ya, kita maulah pondok ini. Jos. Bikin terpal, bikin terpal. Ketemu air terjun teman-teman ya. Ketemu air terjun hari ini. Nah, pemburuan murai batu. Nah, sama ketemu pohon apa ini yang berduri banget ini. Mantap. Mantap, hutannya mantap. Di atas gunung ini. Terus sekali. Kayu masih besar-besar ini. Air terjun, ketemu air terjun. Air terjun teman-teman. Jos pokoknya. Ketemu air terjun. Mantap ya bos ya. Mantap sekali air terjunnya. Jos. Ketemu sungai-sungai ini. Mantap sekali. Mantap. Edisi mikat murai batunya mantap. Ketemu air terjun di belakang sana ya teman-teman ya. Mantap pokoknya. Tuh air terjunnya teman-teman. Jos pokoknya. Sip. Foto-foto gunung kita.
Halo. Halo guys. Iya Toki. Nah, ini master kita nih teman-teman. Ini kita di gunung paling tinggi nih teman-teman ya. Mencari burung cucak hijau sama murai batu. Nih, lereng-lerengnya seperti ini. Ini sekitar 1000 meter dari sungai Kang ya. Ini cari pematang kayak ini teman-teman. Kemudian ketemu murai batu yang super. Jos. Mantap. Mantap teman-teman ya. Akhirnya kita ketemu murai batunya nih. Murainya ada di bawah tuh. Tuh. Nah, master kita tuh di depan sana. Benar-benar kita di puncak gunung ya teman-teman ya. Tuh gunungnya. Mantap. Lanjut ya teman-teman ya. Kemudian kali ini kita berhasil. Jos, ikuti terus. Mantap teman-teman ya, kita pindah di sini ya dan berhasil. Nah, ini
Oke bosku, kita poin ya, murai batu nih, mantap. Sama master kita nih, Hai. tukang pikat serba bisa, jos pokoknya murai batunya. Masih muda ini ya. Nah, protolan ini masih muda. Jos pokoknya. Mantap. Dukung terus ya channel saya ya. Kicau Borneo. Mikat murai batu, poinnya mantap. Jos.